Саумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Бөгөнгө беҙҙең тапшырыуыбыҙ бейеү сәнғәтенә арнала. Атап әйткәндә, Янғали Вахитовтың бейеүҙәренә. Янғали Вахитов һуғыштан һуңғы йылдарҙа Ағыҙел буйлап һал ағып төшөп килә. Һәм бер бүрәнә буйлап бер йәш егет бөтә халыҡты хайран ҡалдырып, төрлө матур хәрәкәттәр менән башҡорт халыҡ бейеүҙәрен бейей. Кем ул тиһәгеҙ, бөгөнгө көндә лә Бөрйән халҡы Янғали Вахитов булыр ул тиҙәр. Артабан 50-нче йылдарҙа Башҡорт дәүләт халыҡ бейеүҙәр ансамбленә эшкә килеү. 1957 йылда 7-нче Бөтә донъя йәштәр һәм студенттар фестиваленең лауреаты. Был фестиваль Вена ҡалаһында үткәрелә. 2 тапҡыр Бөтә Россия эстрада бейеүселәр конкурстары дипломанты. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, хәҙерге көндә күп кенә йәш бейеүселәр, йәштәр Янғали ағайҙың үҙенең бейеүен күрмәне. Әммә ләкин Янғали Вахитовтың бейеүҙәре аша аның тураһында беҙ күп беләбеҙ. Миҫалға шуны ғына әйтеп үтәйек. Бынан 2 йыл элек Хәйбулла районында үткәрелгән Йомабай Исәнбаев көндәрендә 1-нче урынды бейеү бәйгеһендә Рәил Ҡолдәүләтов Бөрйән районынан яулап алды. Янғали Вахитов ҡуйған йәш байыҡ бейеүен бейгәйне ул. Быйыл Йомабай Исәнбаевтың 100 йыллығында Ғали Даутов Форт Перовский бейеүе менән 1-нче урын алды. Бейеү ҡуйыуы бик еңелдән түгел. Бейеүҙе күрер өсөн, бейеүҙе ижад итер өсөн иң беренсенән әйткегә килә минең мәктәптән алып, һәм үҙем шикелле 5 йәштән алып көйгә һәм аталаталарға килгән әкиәттәргә, һүҙ теләктәренә күҙ алдына килтереп, аларҙың һөйҙәмдәрен күҙ алдына килтерергә кәрәк. Алар боронғо үҙебеҙҙең батырларҙы күҙ алдына килтерергә кәрәк. Бейеүҙе ҡуярҙан алда кешенең һөнәренә, аның бейергә һәләтлеген, йөрәгенән кисергән аларҙың тойғоһын, уйҙарын белергә кәрәк. Һәм аларҙы һайлап алып, үҙҙәренә хас ҡына булған, һин уйҙаған, кисергән бейеүҙе башта үҙең бейеп бөтәһең, бейеп бөткәс күҙ алдына килтергән бейеүҙе кешеһен һайлайың. Үҙҙәренә төҫөнә лә оҡшаһын, буйына ла оҡшаһын. Ул боронғо байға әйткәндәй башҡорт салт төҫтәре булһын. Бөрйәндәге бүгенге директор, бит инде ул беҙҙең мәҙәниәт йортоноң эсендә Рәйсә мына һылыуға 8-нче кластан алып, алар 6-нчы класста инде. Шунан бирле тәрбиәләп килеп, хәҙер нисә йылдар үтеп китте, әле мана яңы ғына йөрәккә бер йылылыҡ килеп инде. Ғали Даутов ғүмерен минең өсөн бирамы әйтәйем, мин фиҙа ҡыла инде. Шул бейеүгә үҙе тыуған һымаҡ, хәҙер бөтөн һөнәрҙе, бөтөн ритмдарҙы алып бөттө. Хәҙер минән оҫта бейей. Сөнки аның кәүҙәләндереү тураһында тағыла мин шунан бейеүҙе ҡуярҙан алда аның көсөн таныйым. Бигерәк тә айырым әйтмәксе булам, бына йәш аларҙың Идел улдары. Хәҙер мин аны Ҡаһым Түрә исеме белән тарихи шәхис иҫтәлекле иҫән һау кәүҙәләндереп, ошоңа бағыштап, мына хәҙер инде мин бәлкем бер ваҡыт булып китәрмен, ләкин ул батырҙың, ул яуҙағы йөрөгән беҙҙең тормоштың иң даһи бөйөк яугиребеҙҙең, башҡорттың иң яратҡан һынығала. Шул турала уйланып, мына ошо бейеүҙе мин Ҡаһым Түрә исеменә ошо ижад иттем.
көй сыгару шуныһы иң авыры. Көйүндә тәбәткә кош икән менә, кошка мин кош итеп, шул коштың канаты остарына, ялт әйләнгән орнына үзенә күрә хас булган тавышын табырга кирәк. Шул тавышка карата канат каккан урындарына килешле зыңгыраган тавышка охшатып көйдө тудырырга кирәк.
Урманбайга тип, чөнки мин яшь сактан буны бей тургайны безнең Маликов агайлар, Сабыр Янагайдар, Үмиткуловтар булдылар. Булар одан аталаталары булган инде. Рамадан агай булды. Бул халыктын үзенчәлеге, яйынтык теге хәрәкәттәр төһмәрләп шуларны күз алдына килтереп, мин ана шул бейүден осталыгына хәрәкәттәрен онытмай салырга бүләк итә барам. Халыктан алам, халыкка бирәм. Без Яңгалагайга киләсәктә һаулык, уга яңа иҗат куаныстары кичерергә язһын дип теләйек. Һәм тапшыруыбызның адагында, аның башкаруында берәй бей укырга теләк бардыр мөгаен. Һезгә игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Һау булыгыз.